Mandiphinde ndibulise bantu benkosi umhlaba wonke egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Nansi enye episode ngicela uyi-enjoye, ngicela uyidlulisele nakwabanye abantu bancedakale bafunde. Namhlanje ndizobe ndithetha nge-abortion, ndizobe ndithetha nange-suicide, ndizobe ndithetha nange-murder, ukubulala. Ya, ndifuna ukhe ndivelele ezo ndawo into ukuthi uNkulunkulu ezo zinto ezo uzithatha kanjani and futhi abantu abanjalo ubenzani, nabazisolayo uye abenzeni. Ndiyacela ke ulike, usubscribe, ushare, ucomment ngegama lenkosi Yesu. Amen. Ndicela into yokuba ngabantu ba sisiqale kwindawo ethi baninzi abantu abakhiphe izisu futhi abanye bayirealize sekumva into yokuba ngabantu balento irongo. Baninzi nabantu abazibuleleyo nabacinga uzibulala ngoku kutsho ukuthi i-suicide leyo. Baninzi nabantu ababuleweyo bebulawa ngabanye abantu, abanye babulawa ngepoison, abanye babulawa ngokubulawa, abanye babulawa ngokuthengelwa abantu, abanye babulawe ngokuba bafakwe kwi-accident. Namhlanje ndifuna sikhe siveze zonto, ndivuka lento ihleli lapha emoyeni wami namhlanje. Amazwi ke endifuna ngizoqala ngithethe nge-suicide lena. Masikhe siqale sivele amazwi apha eBhayibhileni. Ngizowafunda nge-English apha ku-Holy Bible, ku-New International Version. Ufundeka ngolu hlobo. Incwadi kaJeremiah, the book of Jeremiah chapter 1 verse 4. The heading says, the calling of Jeremiah. Verse 4. The word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Ela uyifunda apha ku-GNT, ifunda ngolu hlobo. The calling of Jeremiah, verse 4. The Lord said to me, I chose you before I gave you life. Ndiyayithanda ke lena. It before I gave you life. Lena it before I formed you. Ya, ndifuna ukuhlanganisa into ezithu ke apha. Uyabona before ube uyafomisheka esizalweni sikamamakho okanye in your mother's womb. Ithi lena u-GNT, I gave you life. Lena ithi before I formed you, I knew you. Utsho ukuthi benikwazi ukuthi uzoba yini zonke into ndizifake kuwe before nibe ndiyaqala ucreator. Now, abantu abathola ithuba lokukhulelwa nelokukhuleliswa aze athi lo okhulelweyo okanye xa ukhulelisile niphinde nina nihlale phansi nibe nesigqibo sokuthi lo muntu lowo okhulelweyo kuloo nhlanganisela yenu ebeniyenza, noba benidlala, noba benisithini, noba benisithini, maniqale kule ndawo. Uyabona isex phambi kobuso bukaNkulunkulu ayonto yodlala, ngoba isex ikhupha the real results, futhi uNkulunkulu azithathela ingqalelo ezo results ezo. Utsho ukuthi umntwana, uma ngabantu bakuphuma umntwana apha embilinini lo womama esuka kwimbewu katata idibene neqanda, loo nto izoku uNkulunkulu selefikile enze lo muntu amaziyo ngokwalapha amnikeze ubomi but esesiswini. Abantu abaninzi bahambe bayosikhupha isisu bacinga into ukuthi mandimbulale lo mntwana okanye bathetha igama ke lesilungu elibonakala ngathi liyi-soft athi mandimterminate. Kanti ngukhili lowana. Ya, ngukhili lowana ebusweni bukaNkulunkulu. Now ndifuna uqinisekisa bonke abantu abakhupha izisu mayigcwale ezingqondweni zabo nasenhlizweni zabo babulala umuntu. Ya, okanye kuba umane uzenza lento ke time and again ubulele abantu abeze ngawe phofu beyokhangelwa nguwe, ngoba umntwana akasuka bekho eswini. Abanye bathole ukureyitshwa kwabe sele kuba khona lo muntu, kodwa apha ithi before I formed you. Kukhona ke utata okhe wavelela ubala
kakhulu ngento yakhe ekuthiwa ngumfundisi uSol Mahlangu. Ndaba touched kakhulu kuva imbali yakhe futhi ndiyamva naxa eshumayela ividiyo zakhe azinqabanga into ukuthi umama wakhe wareyjwa ukuze kube khona yena. Ya ukuze kube khona yena. Nansi ke into apho ndithi uzogwebisa abantu abathole abantwana ngokureyjwa okanye bakhulelwe ngokureyjwa. Bona baze bakhetha ukuthi ukumbulala. Ithi apha benikwazi before ndibe ndingabanani ukuthi athini ndiyakubomba empilweni ngamamakho. Jonga ngoku umfundisi uMahlangu ngumhlabelelo ohlabelela ilizwe lonke, ngumfundisi oguqula abantu, okhansila abantu, ophilisa abantu, owenzela konke okuhlosa isibonelo esihle emhlabeni kodwa noxa eze kakubi. Bonke abathe babulala abantwana babo beseziswini, abanye bathe mntanam usemncinci ubudlala phayana, wena usafunda. Abanye athi mna andikabikho ready uba ngumama, atsho sembulala. Inye into ethethwa nguThixo, ubulele umntu because ngoko aselihlwili sele uThixo emnikeze ubomi futhi senento amphathise zona lo mntwana eziza apha emhlabeni ezizonceda abantu apha emhlabeni, izoguqula ubomi babantu. uThixo akaphazami kwezinye indlela abantu abazelwe ngayo, nguThixo ongaphazamiyo. Ya mhlambi wena ungabe uphazamile ube sendleleni engafanelekanga ngokukaThixo, kodwa iba nguThixo obumba umuntu embilini womuntu. Now ithi ke ngokulento uma ngabantu ba esisiso usikhuphile izoko ubulele umuntu futhi njengobubulela la muntu kukhona abantu bebezoncedakala ngalo muntu, abanye bayaphila, abanye basezawuzalwa ebebezoncedwa ngalo muntu. Ngoba omnye kuyenzeka abe ngumfundisi, kuyenzeka omnye abe ngutitsha, kuyenzeka omnye abe ngugqirha, kuyenzeka omnye abe ngubusinessman, omnye agxile kakhulu ko-agriculture kanje. Uyayibona into enjalo, avelisa ukudla kudle many families, many lives zithola ukuphila ngenxa yakhe, wena umbulali. Ngelishwa elxa umbulalayo wena uthi ufuna ukonwaba, lo muntu umphetheyo kuye kuthi kanti ebezotshintsha impilo yakho, ngoba umntwana injongo yokuzalwa kwakhe kukutshintsha impilo yakho. Yiyo lento abazali abanabantwana uThixo athi umzali makaqeqeshe. Ithi ke ngoyiBhayibhile phana, mfundise umntwana okumfaneleyo ngoku asemncane ukuze xa amdala loo nto leyo aqhubeke nokuyenza. Xa engafumi ukuyenza yilento athi ke ngoku noko xa umbetha ngenduku awuyi kumbulala. So ithi ke ngoku luqeqesho ke lo, ngoba izokuvala amathuba lokuthi uSathane ambambe abe uyamsebenzisa. Uyabona aba bantwana bahlukumeza abantu abazali nabahlukumeza ubuzwe basetyenziswa nguSathana aba bantwana. Abanye khange bathola uqeqesho, abanye khange banikezwe uthando ngabazali babo ngoba besithi bafuna ukonwaba. uSathana waboxutha, wabenza otsotsi, wabenza zonke into abenza zona. Malibonke igama likaYesu. Ya now ndifuna ke kule ndawo ithi ke ngoku uyabona ke xa ukhuphe isisu, noba usikhuphe eclinic, noba ngabantu usikhuphe ngezinto zibhalwa apha estratweni kuthiwa abortion 250, no pains, no process, yonke laa nto leyana iza kukugwebisa ngoThixo. Kangangoba abaninzi abasikhuphileyo isisu abonwabanga ngoku, beva izikhalo, le nto iba yitrauma ngoba izokubulala umuntu. Lo muntu ithi iBhayibhile igazi lakhe liyawa phantsi emhlabeni lihambe liyokuxhela uNkulunkulu. Ithi ke ngokwaphinda oyikisa khona incwadi esityhilelo, bonke ababulewe bafuna impindezelo. Ya yiyo lento sozonwabe umuntu owakhupha isisu. Yiyo lento ufumanisa uba abanye bazama indlela zozonwabisa, bazifaka etywaleni, bazifaka kwi-drugs, abanye behleli njena bazifaka kwi-relationship ingasahlale ebhizi. Lo muntu lowo unento emtyayo engakwazi ukuhlambululeka. Ngelishwa ke apha kweli lizwe ke baninzi abakujajayo ngaphezu kwabatheni, ngaphezu kwabaredu ukunceda. Njengoba ndithetha apha ke ndiza noncedo ngoba loo nto izoko isenziwa nguNkulunkulu. Masiye ke ngokwaba besibini
besuicide. Kunabantu abaphila la emhlabeni abaye babona ukuthi mabazibulala, abanye badla ipoison, abanye bathatha intambo bazilengisa, abanye bazidubula, abanye bazihlaba ebomini, abanye bazinikela ezidrugsini, abanye bazinikela kwi-alcohol, abanye bayozitshayisisa ngemoto, abanye bayozitshayisisa ngetrain. Zininzi indlela ze-suicide. Ungazibala nawe ezo ndlela ezo, kodwa labo bantu bazibulele. Kukhona ilizwe elilapha eBhayibhelini incwadi yabaseKorinte elithi, nani yazini aningobeni, njengoba unguwe awungowakho. Yiyo le nto ithi ke ngoku, uma ngabantu ba unceda ihlwempu, yazi uba ngabantu ba elo hlwempu uboleke uThixo imali, wena utheni uncede ntoni ihlwempu. Ithi iBhayibhile kodwa yazi into yokuba ngabantu ba utheni uncede uboleke uThixo imali. Ithi ke ngokwenye indawo, uma ngabani uhlekisa ngehlwempu, ithi awuhlekisi ngalo, uhlekisa ngomdali walo. Noba uhlupheka kweyiphi imeko, uThixo ulinde wena uthandaze kuye ngendlela yokuthandaza. Ibambe loo ndawo leyo, ngendlela yokuthandaza, ngoba kunabantu abame ngento yokuba ngabani uThixo akandifuni, uThixo akandiva, uThixo akekho umuntu angamvayo, kodwa uThixo une-channel athandazwa ngayo. Okokuqala, ujonga isitandard senhliziyo, uphelelisile na into yokuba uthandaza kuye nyhani, ufuna uncedo. And uThixo xa ngabantu ba ekunika isolution yomthandazo wakho, ufuna kwa wena uphakame uhambe uye kwisolution oyikhonjiswa nguye yena Thixo osele eyilungisile. Ngamanye amagama, akekho umuntu uThixo angamvayo. Kodwa uma ngabantu ba wena ithemba lakho ungalibekanga kuThixo, loo nto uba nelishwa lokucinga into yokuba ngabantu ba uThixo akakunakanga. Kanti uThixo everyday nguye okuvusayo, and lo gama uThixo akuvusayo usagcine laa nto yokuba kukhona into afuna uyenza ngawe, ngoba ikhona into owawudalelwe yona before ube uyafonyishwa embilinini kabani, kamamakho. Now xa uzibulala ubulele umntu, still nawe awuzuya ezulwini ukuba awuguqukanga. So bonke mandiqinisekise, bonke abazibulalayo noba bazibulele besebenze kangakanani, abanye bade baxela nemali, abanye bade basave nemali besavela abantwana babo, abanye bakhela abantwana balinda into ukuthi abantwana babe bayabakhela before bazibulale. Lo muntu lowo uThixo umtshisa ngomlilo omangalisayo. Amadimoni njengoba ekwindawo yokulinda. So ke ngamanye amagama, uma ngabantu ba uzibulala izokuphazamisa icebo likaThixo, and ke ngoku umntu lo gama asaphilayo ubomi ubunikwe nguThixo. Now izoko ozibulala, izoko lonto ingekho secebeni likabani, likaThixo. Now ukunqamla ubomi obunikwe nguThixo, uThixo izoko ikhona into asafuna ukuyenza ngawe, but ke xa seluphelelwe lithemba emhlabeni, uSathana uye akoyise enze ingathi akusekho bomi empilweni yakho. So ke ngamanye amagama ke, qhubeka ke uye kuThixo, tshintsha loo ndlela, loo nto leyo ekutyayo enhlizweni yakho nekuphethe kabuhlungu enhlizweni yakho, yiya kuThixo. Uthetha kamnandi ke nomuntu wakhe wazama ke ukuzibulala. Ukuzama ukuzibulala oku ke kuba nento ethetha apha kuwe ngaphakathi, ebangathi kuyisolution ukuzibulala, ingathi uyophumla, ingathi kunzima over kulo mhlaba. Kanti nalaba bantu udlulana nabo, nosebenza nabo, nohlala nabo, bayabuva obubunzima. Kodwa wena njengoba ngabantu uSathane ethi zibulale, kungoba kukhona into ezayo uSathane ayibona uba uzawuyenza, ngoba wadalelwa yona kakade intle loo nto iveza uzuko likaThixo. uSathane aqonde ukuthi iplani yokugqibela makenze wena uzibulale. Akekho umuntu, uba ngabantu uyoyika uhlatywa ngenaliti phaa kwagqirha, laa nto ufika ukhala, naxa uthe weva ubuhlungu obuthile ukhala, soze ube nasibindi sokuzibulala kanti normally. Izoko sowungenwe yimimoya ezokubulala wena. Now once uvume ke ngoba nayithatha igunya kuwe, ibe sele ke ngoku sele isenza icebo likaSathane, nawe izokuvumelene nalo. Yiyo ke ngolanto lena ke ngoThixo ukubeka ityala lokuba ngabantu ubulele umuntu ebesamgcinile emhlabeni. Now iBhayibhile ungalibali ithi don't kill. Kwimithetho elishumi incwadi Exodus chapter 20 ithi uzungabulali.
Nawe ke xa uzibulele wena funeka wazi ulibale ngesihogo. And xa ngabantu bakuthethwa ngesihogo, uSathane uyenza ingathi into encinci. Esihogweni uzowutshaya yonke indawo. Kunamadimoni lo gama usalinde imini yokugqibela. Utsho ukuthi umgwebo lo wokuphela kwehlabathi. Amadimoni azomane ekuvisa laa nto yokuzibulala, ekuvisa seyingumlilo, ekuxhoma ngamatsheyina omlilo, ekuhlukumeza. Bayakhala abantu esihogweni akudlala. Ngidluleke ndiye kulaba ababuleleyo. iBhayibhile ndiyaphinda kwale verse enye ithi uzungabulali ngoba lo muntu umbulalayo kuneplans zikaNkulunkulu. Now njengoba ithi iBhayibhile uzungabulali ithi uzungabulalike. Noba kungavela esiphi isizathu iBhayibhile ithi uzungabulali. Loo nto kungcono niyihlalele phansi niyilungise. Nditsho noba ubulawele ihlobo iBhayibhile ithi uzungabulali. Ungaphindisela ububi ngobubi kangangoba abantu abaninzi baye kugwetyweni ngoba bavumela imisindo ibenzise izinto. Andiqale kule ndawo bonke abantu ababulele abantu abonwabanga, ababulele ngepoison, ababulele ngemilingo, utsho ukuthi ngobugqwirha isatanism. Abonwabanga, abantu ababulele ngemipu, abantu ababulele ngokuthi umuntu benze iyelekenqe lokuthi bamtshayisise ngemoto bamphushele endleleni konke zonke ezanto aphela umuntu etshayiswa. Loo nto leyo abonwabanga abo bantu. Noba ngaye ejela aphinda abuye akonwabi. Izokwe zama ukomeleza nje isazela sakhe. iBhayibhile ithi ke xa umuntu ebulewe igazi lakhe liyakhala kuThixo ngoba yiyo le nto iBhayibhile ithi nesilwanyana xa ngabana sisixhela masingalityi igazi laso ngoba umphefumlo waso usegazini. Now uma igazi liwe emhlabeni liyahamba liyokuxhela kuThixo. Afike pha ithi ke ngobonke ababuleweyo bafuna impindezelo. Bathi Thixo kodwa kube nini na usiphindezele. Yile nto ke ngokumuntu ke ngoko owabulala umuntu noba ngabani wam-abhotha noba wabhatala uba makabulawe noba wamdlisa ngepoison noba wamthakatha lowo muntu lowo noba wamtshayisa noba wamdubula noba wamhlaba lo muntu lowo udeserve ukuthi aguquke serious. Ayocela uxolo kuThixo umdali walo muntu obemzise kulo mhlaba. Mandi ke njena nifunde le ndawo. Ncwadi yesishilelo chapter 22. Ngifuna uqale ndifunde uverse 12 wakhona. Ngizoqale ndifunde uverse 12 wakhona. Uzomuzwa nje. UThixo akalibelanga nanye into kwizinto ezenziwe ngabantu. Masifunde uverse 12 wakhona. Book of Revelation chapter 22 verse 12. Look, I am coming soon. uJesu lo. Jesus is coming soon. My reward is with me. Umvuzo wami ukunye nami. And I will give each person according to what they have done. Uthi ndizovuza umuntu ngokwezenzo zakhe azenzileyo. uThixo usezabagweba abantu. Abantu abadlwengula abantu, abantu ababulela abantu, abantu abachitha imizi yabantu, abantu abathakathe abantu, abantu abachitha imizi yabantu ngobufebe. uNkulunkulu zonke zonto akazilibelanga abantu abachithe le mizimba bayinikwe nguNkulunkulu beyitshisa ngebranti, ialcohol, beyilimaza nangamacuba oboksari, ofeg, cigarette, nentsangu, nedrugs. uThixo usezobanika ireward. Abanye bezinikele bufebeni, abanye bethenga imizimba, abanye bethengisa ngayo. Loo nto leyo uNkulunkulu usezokunikeza loo reward straight. Izobe seyingumlilo, izobe sele ingumgwebo onzima. Nabaxokayo ithi iBhayibhile nabaxokayo nababuthandayo ubuxoki ngizokufundela. Asike sifunde laphana ku-verse 14 kwalawo same chapter. Blessed are those who wash their robes
ithi basikelelekile abo bazihlambayo ingubo zabo, ayizizwe zisizinxibayo ingubo. Ngumuntu okhulula ingubo yesono, axolelwe izono zabo. It that may have the right to the tree of life. Ithi abo bantu baba negunya kumthobo okhona pha ezulwini. Baphila inaphakade noba ungabhubha kulo mhlaba, phila inaphakade ngoba uye waguquka waxolelwa izono. Igazi likaYesu lakuhlamba kwizono zakho zonke ubuzenze. Waguquka serious. Noba ungumfundisi, noba umuntu omkhulu, noba ungupresident, noba ngabantu ungomncane, noba uyahlupheka, guquka kwizono zakho. Uzothola ubomi obukunaphakade. Amen. Eating of their life and may go through the gates into the city. Ithi bayongena ezulwini. Ngamanye amagama umuntu ongaguqukanga akangeni kwakumasango asezulwini. Le city kuthetha ngayo apha lizulu. Verse 15. Outside, ngaphandle kwezulu ke, xa bekhutshwa ngaphandle balahlelwe emlilweni. Outside are the dogs. Uyabona bonke abantu abaziphethe ubunja. Abantu abangenamzali, abantu xa ndithi ungenamzali, awuhloniphi umuntu mdala, awuboni umuntu utheni, yinja into enjalo. Inja imhloniphi uyisenonina, iyaziphilela qha inja. Abantu abalala nabantwana babo benza sex nabo. Abantwana babo abazalayo nabantwana babantakwabo. Nabantwana bodadewabo abatshana babo, ngabantu abaziphethe ubunja. Nabantu abamithise abantu besifazana, ugqiba kwabo ababondla abantwana, ababahoya noba hoya. Labo bantu ithi ke zizinja. Abantu abathi bojonga umuntu bambulale bembulalela ukutya, zizinja ezo. Abambulala umuntu ngomona. Ithi iBhayibhile zizinja labo bantu ngoba zizinja ezinequality ekwazi ubulala abantu abangafuni ukuvana kokwabo beyifamily, babulalane beyifamily, bangabi nabufamily, bangahlali phansi izini. Ithi iBhayibhile bubunja obo. Abantu abangabondla abazali babo nabazali abalahle abantwana, bubunja obo. Ithi ke ngoku outside are the dogs. Bonke abantu abaziphethe ubunja nabasezicaweni abaziphethe ubunja bazawukhutshwa pha ezulwini bayesogweni. Those who practice magic arts. Abantu ababuqala kumagqirha, inantsi kamaxhwele, bonke abenza imilingo, amagqirha, bonke abo bantu ithi bazawukhutshwa ezulwini. Nditsho nalaba befundisa abahamba ezinyangeni, abo ngamagqirha abo. Ithi iBhayibhile bazawukhutshwa ezulwini. Ngithetha izwi likaNkulunkulu ke ukuze umuntu azijonge undawo nabazalwane abasahamba emagqirheni, abazalwane abahamba kwiinyangi. Ithi abo bantu abapractice imilingo, abenza izinto ngemithi, besebenzise i-powers, the sexual immoral. Naba bantu bagcwele embulweni, balala nabazalana nabo, balala nabasebenzi babo, balala nehlobo zabo, balala yayi. Ithi labo bantu abo baphethwe zi-immorals bazawutsha kakhulu. Uzobakhupha the murderers, ababulala ngepoison, ababulala ngemagics, ababulala ngemipu, ababulala ngemela, knife, ababulala ngokukhwitsha abantu, ababulala ngobabetha abantu, abababulele ngothenga abantu bamabababulala, abazongena ezulwini babaguqukanga. The idolaters, utsho ukuthi ke abantu abanqula izithixo, ababhizi inkonzo ye-idolatry. Abo bantu abo abaphila inkonzo yonqula izithixo, ithi yi-idolaters. Ithi labo bantu abo bazawutsha bakhutshwe ngaphandle. And everyone who loves and practice falsehood, abaxokayo nababuthandayo ubuxoki. Uyabona ke zininzi inkonzo ke ezithanda ubuxoki. Nabaxoka ngebomi bepha bengabefundisi pha ngaphambili.
Ngoba uma ngabantu ba ungumfundisi, funeka abantu bafundisa inyani kaThixo. Umuntu ofanele ukukholwa uzokukholwa. Uyabona laba bantu abathi yonke into iright, noba uphile njani ezilonga uze enkonzweni. Labo bantu abantu abaxokayo bona laba batsho lento. Nabanye babulandela ubuxoki bebubona babubo. Ithi bazawutsha bonke. Zonke inhlobo zobuxoki nakwi-kingdom kuwena nakwi-chieftains ebukhosini apho kuxokwa khona kugwetywa abantu rongo nakwi-court bazawutsha omantyi bazawutsha namapolisa abamba abantu bakhulule nabantu ngenxa yokuthengwa abantu benze the serious cases. Labo bantu abo abaphila ngobuxoki ithi iBhayibhile labo bantu abo abathanda ubuxoki nababenzayo ithi bazoba ngaphandle kwezulu. Amen. So ke ndikhuthaza into ethi wonke ubani makaguquke. Yiyo into endihleliyo namhlanje. Guquka. uThixo uxolela alibale. uThixo izono zomuntu uyazicima. Izono zakho mazicinywe encwadini yokufa, zibhalwe encwadini yobomi. Awuvele ndawo uzoyithanda. For God, incwadi kaJohn chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only one and only son. Ulithandile ihlabathi nguweke. Ngoba ilihlabathi ngaphandle kwabantu aliyonto. uThixo uthandile wathumela unyana wakhe ukuthi azofela bonke abantu ukuze baguquke. That whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Uma ngabantu ngaguquka nje. Bonke abantu babona bengabanqulu kaThixo namhlanje babe nezono zabo. Nawe guquka kwezakho izono uzoba nobomi obunaphakade. Verse 17, for God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Noba ungenza kanjani, noba ungaxhela ibhokhwe, noba ungaxhela inkukhu, noba ungahlanjwe emlanjeni onamanzi agelezayo, izono zakho ngeke zisuke kuwe. Into ezokunceda into yoba uye kuYesu owafayo efela izono zakho. Nguye ozokususa amashwa namabhadi azokuxolela acime nezono zakho. Ngoba ngaye uYesu siyaxolelwa, ngaye uYesu sithola ubomi obungunaphakade. Amen. Verse 18, whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stand condemned already, because they have not believed in the name of God's one and the only Son. Ngenxa ungakholwa kuJesu, loo nto leyo ithi umuntu ongakholwayo, nabo bonke naba banemali, nabo bonke nabanemizi emikhulu, nabathi banebizo labaphansi, bonke wonke umuntu ongakholwayo, noba umbona ubomi bakhe ingathi buzinzile, loo muntu sele egwetyiwe nguThixo ngenxa ungakholwa kuJesu. Noba uthi unenkolo yakhe angeke akholwe. Nabo bonke abantu banenkolo ezahlukeneyo ezininzi abakhonza kwiinkolo ezingenguye uJesu. Labo bantu ithi sebegwetyiwe already. Uma ungabhubha uzoya emlilweni ovuthayo. Malibongwe igama likaJesu. Uzoya emlilweni ovuthayo. Uthi uverse 20 laphayana ithi abantu uYesu Jesu uza ephethe ireward yomuntu ngamnye. Na uyazazi izono zakho and uzogwetywa ngazo ongazange uguquke kuzo. Awuzwe lapha chapter 20 verse 11 ncwadi yeRevelation. Then I saw the great white throne and him who was seated on it. The earth and the heavens fled from his presence, and there was no place for them. Verse 12, and I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. Zisezawuvulwa incwadi. Zisezawuvulwa incwadi. Indabona abancane nabadala beme phambi koThixo bagwetywa. And the books were opened. Another book was opened, which is the book of life. Ithi ndithanda ke ngoku kundikhoyo ethi eneenkcukacha zobomi, inkcukacha yobomi whatever yenzayo iyabhalwa ezulwini, ijongiwe.
and that they were judged according to what they had done as recorded into books. Yonke into oyenzayo noyithethayo iyabhalwa, iyarekhodwa. Uzogwetywa ngayo uma ungaguquki. Uyizwile loo nto? Make sifunde laphana uverse 14. Then the death and Hades were thrown into the lake of fire. Uyavanga lapha abantu bagcine khona ithi bakhutshwa bathululelwa emlilweni echibini lomlilo. The lake of fire is the second death. Abantu basezofa okwesibini, abantu bacimba into ukuthi ukufa kukodwa uhamba yophumla. Nabathi banenkolo yakwantu bathi baye ebantwini bakowabo xa bebhubhile. Hayi labo bantu baye Hades labo nasezweni lokufa. Ithi bayakhutshwa bafakwe emlilweni. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Into eseza kwenzeka kanti bonke abangazange balamkela izwi likaThixo nje abangafumaneki nakwezo ncwadi zikaThixo kuthiwa hayi lona wake wakhonzwa wabhalwa waxolelwa izono waphindwa wayekwa, labo ke ithi akho kwanto ezawuxoxwa nabo. Labo bantu abalibele kuhlala ezonweni ithi bafakwa emlilweni batshe khona naphakade. Ichibi lomlilo sithunywe loo nto into ukuthi uguquke uxolelwe izono zakho noba uthawona umuntu wena wona umuntu ulilungisa ukungakholwa ngokungakholwa selugwetyiwe. Zogwetyela ungakholwa kuThixo unese inkolo zalomhlaba. Repent, give your life to Jesus. Ngicela bonke nje abantu abathi ngiyafuna ukumamkela uJesu nje thetha lamazwi userious emveni kwami. Ithi iBhayibhile uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo ube sele usindiswa. Izono zakho zixolelwe immediately noba wenzani. uThixo nguThixo woxolo, ngoYesu siyaxolela. Ngicela ulandele emveni kwami uthi ithi Nkosi Yesu ngiyakwamkela. Ngena empilweni yami